Ben Doktor Şahinaz Kaya. Güvençer Çiftçi Kadın Sağlığı Tıp Merkezi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün yeni doğan beslenmesiyle ilgili konuşmak istiyorum. Bebek anneden doğduktan hemen sonra emzirilmelidir. Çünkü bu ilk yarım saat içerisinde bebek çok aktiftir. Anneden yuttuğu bazı amniyotik sıvılar ağzında ve burnunda çocuğun solunumunu etkileyebilir. İlk 15-20 dakika içerisinde bebek anne göğsüne konur ve emmesi sağlanırsa hem ağzındaki sıvıları yutarak solunumunu rahatlatır hem de anneden süt emmeye başlar. Bu dönemde annenin süt yapımını uyaran hormonlar ilk 15-20 dakika içerisinde hızla aktive olacağından anne sütü hemen gelir. 1,5-2 saat sonra emzirmeye kalkarsak bebeğin yavaşlama dönemidir. Emmek istemez, dinlenmek ister. Yani bundan çıkan sonuç bebek ilk 15-20 dakika içerisinde anne göğsüne konulmalıdır. İlk emzirilme başarıyla tamamlandıktan sonra ilk birkaç gün içerisinde bebek ne zaman emzirilmelidir? Bunun saati var mıdır? Annelerin sıklıkla sorduğu sorular bunlar. İlk birkaç gün içerisinde bebek ağladıkça emzirilmelidir. Gündüzleri bazen bebek uyumak istediği zaman uyuyabilir. Bazen tembel bebek olabilir. Bu durumda 2-3 saat aralarla gündüzleri eğer bebek normalse 3 kilo, 2,5-3 kilo arasındaysa normal doğum olmuşsa sık sık 2-3 saat aralarla uyandırılıp emzirilmelidir. Ancak son yıllarda gördüğümüz bir şey gece 12'den sonra da bebeğin uyandırılarak emzirildiği durumlardır. Bebek normal olduktan sonra gece anne ve bebeğin dinlenmesi açısından gece uyandırılıp emzirilmemelidir. Ancak bebek ağladığı zaman önce altına bakılmalı, altı temizlendikten sonra bebek emzirilmelidir. İlk süt bebek için çok önemlidir. Buna kolostrum ya da halk arasında ağız deriz. Bu süt tamamen antikordur, sarı renklidir. Bebek bu sütü aldığı zaman bütün sindirim sistemi bu antikorlarla kaplanır ve 4-6 ay bebeği hastalıklara karşı bu süt korur. Ne kadar süreyle anne sütü almalı bebek? İlk 6 ay kesinlikle anne sütü almalı. 12 aya kadar da yine iyice almalı. 12 ayla 2 yaş arasında tercihen emzirilmeli. 12 aydan sonra bebek iştahsız, bazı besinleri almak istemiyor, ek besinleri reddediyor, kilo almada güçlük çekiyorsa 12 aydan sonra anne sütünün kesilmesinde bir sakınca yoktur. Yalnız anne sütünün antikorları ve bağışıklık koruyucu sistemi her yaşta bebek için gereklidir. Memede bebeği ne kadar tutmalıyız? Anne bebeğini emzirirken bir memede 10 veya 15 dakikada, diğer memede de 5 dakika tutmalıdır. Daha fazlası gereksizdir. Bebeğin aşırı derecede gaz yutmasına sebep olabilir. İlk 10-15 dakikada memenin %90'ı zaten boşalmış olur. Bu arada diğer memede de süt yapımı başlamış olduğundan 5 dakikada onu emzirerek oranın da sütünü bebeğin alması sağlanmalıdır. İkinci defa emzireceği zaman yarım kalan memeden başlanmalıdır. Anne sütü alan bebeğin suya ihtiyacı var mıdır? Anne sütünün %87'si sudur. Böylelikle bebeğin 4-6 ay kadar sadece anne sütü aldığını düşünecek olursak su ihtiyacı yoktur. Yalnız bebeğin ağız temizliği açısından her emdikten sonra bir çay kaşığı kaynamış, soğumuş, oda ısısında duran suyu ağzına vererek ileride pamukçuk olmasını önlemeye çalışırız. Temizlik açısından bebeğe su verilmelidir. Ek besinlere geçtiğimiz zaman ancak su vermeye çalışırız bebekler için.
Anne göğsünde bazı problemler olabilir, meme başı çatlaklar olabilir. Bunların oluşmaması için de günde bir defa annenin normal bir duş yapması veya sadece göğüslerini bol suyla yıkaması, emzirdikten sonra da bir damla sütü memenin etrafına yayarak, özellikle kahverengi ve uç bölgesine yayarak memesini temizlemeye çalışması çatlakların tedavisi açısından gerekli olabilir. Çatlak oluşmasını engelleyebilir. Bebeğin gazını nasıl çıkartırız? Her emdikten sonra bebek başı dik pozisyona getirilir, omza konur. Sonra gaz çıkarma hareketiyle gazı çıkarılmaya çalışılır. Bir memeyi boşalttıktan sonra diğer memeye geçmeden önce de gazını çıkarırsak bebek için daha sağlıklı olur. Bu tür bilgileri ileri dönemlerde de vermeye çalışacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Güzel güzel bebek büyütmeler.